Sebelum ngayap kita tontotin muka kita noh make helm ya, entang pada ngegerendeng bae. Barinya ge perjaka muka lebar banget apa kayak adonan kulit lumpia. Intinya mah lengkap ya, dari helm, jaket sampai ke celana kita pakai tuh. Sendal mah merek cap walet. Kalau helm mah coplok, semprakan kita ikut touring. Noh, belum beli lagi. Cengar-cengir bae kita tuh udah sampai SGC gitu, perempatan. Gua mah kalau liwat mari melohok bae ngeliat TV gede banget. Bayar listriknya berapa duit ya? Depan kita empok-empok yang satu lagi ngempit kempek, yang satu lagi ngempit dagangan. Udah lampu hijau mah kita pakai perang. Langsung pada maju semua. Belum lagi yang pada klakson bae, udah tau lagi macet. Kepapagan sama abang-abang, bawa motor bari bawa gerobok. Disusul sama empok-empok, dibonceng bari nenteng bae sendal plastik, kenapa po? Mentang-mentang sendal baru, apa sombong banget. Atau bang ngayap bari ngebonceng bae gerobok. Emang ada apaan sih itu isinya? Apa kagak boleh ditinggal di rumah bisa? Eh, kata dia ngecembreng bae lu cik ah. Kon gue lagi begawe mau nganterin roti Dewi ke warung. Enak banget kon itu roti Dewi rasa kelapa. Nyampe jalan layang mah kita ngungkuk ya terus lurus. Nah, itu mobil tanah apa segala kuasa gitu bukan ngetem. Lagi mencret itu ke arah pilar. Macet maksudnya. Kalau mencret menurun penyebar. Abang-abang galon kosong mau dibawa kemana sih itu? Kalau yang ini mah empok-empok ngungkuk bae dewe kan girang banget itu ngeliat parasnya mah. Oh, jalannya gagah banget, lakinya gajian kali ya. Ada lagi nih empok-empok bawa motor sobek juga sih itu gamis kalau sampai rumah ge. Sampai bekibar banget. Ada ini satu lagi. Orang mas relekin apa itu resleting. Oh, kau jadi kagak kayak burung walet mau belajar terbang. Empok cetong banget itu po gamis lu po. Jangan sampai kepapagan sama bocah SD lu po. Yang ada bocah SD pada hormat ngeliat gamis lu.